Mloog cov nyuag dab xyob txhiaj, cov nyuag dev uas los mus cem Vaj Pov tau ob peb xyoos no na. Kuv nug nej cov ntsej muag dev ntawm ko los ntev na, nej cem Vaj Pov txog niaj hnub nim no tsis zoo nej siab li los? Cov ntsej muag ruam, kuv nug nej na, Pov Vwm Yej nej na, thiab nej cov Hmoob uas nej cem Vaj Pov na, nej cem nws cov tub li cas los kuv tsis quav ntsej na. Kuv tsis hais txog nws cov tub, kuv hais txog Vaj Pov na, hlob Vaj Pov na, nej phooj Vaj Pov na. Pov Vwm Yej thiab cov Hmoob uas niaj hnub no cem cem Vaj Pov hauv xov tooj cua na, hauv YouTube na. Kuv nug nej cov dev ntawm ko hais tias ua ntej Vaj Pov nej yog dab tsi na? Who the fuck are you guys before Vang Pao, ha? Nej yog mèo, nej yog npaj mèo xwb na. Yog tsis muaj Vaj Pov na, nobody know who the fuck Hmong people is. Tsis muaj leej twg paub hais tias Hmoob no yog leej twg li na. Ua ntej Vaj Pov na, nej cov ntsej muag ntawm nej no yog mèo, yog npaj mèo xwb na. Vim yog muaj Vaj Pov na es neeg ntiaj teb no thiaj li paub hais tias Hmoob yog leej twg no na. Kuv kuj tsis qhuas nws hais tias nws zoo npaum li cas thiab. Tab sis koj ua ib tug coj no na, uas koj raug xaiv los ua ib tug coj lawm na, los ua ib tug general lawm na, raws kev ua tsov ua rog lawm na, koj lub siab no yuav tau phem heev na, koj yuav tau coj ruj heev na, coj nkhaus heev na, heev heev na, tua neeg na, mas koj thiaj ua tau ib tug coj na. Nej cov ntsej muag dev niaj hnub no nyob xov tooj cua tuaj mus cem Vaj Pov hais tias Vaj Pov no corruption tua neeg los neeg no na. Nej cov ntsej muag tsiaj nej na, nej nyuam qhuav yug nag hmo los xwb los? Ok, yog nej yuav hais txog keeb kwm na, pab vaj na, history na, ib tug neeg qhov keeb kwm na. Nej cov dev rau koj nyob teb chaws Amelikas no xwb na, peb hais txog Amelikas qhov keeb kwm soj. Lawv tua neeg tuag coob heev li. Lawv muab cov qhab nyob lub daim av no, cov tswv av nyob teb chaws no 120 lab no ua ploj tag li lawm na. Lawv muab cov khib dub los muab ntaus muab tua tuag lawm coob heev li na, ze 50 tawm lab na. Tos teb chaws Amelikas no tau los mus ua super power los yog coj loj no na, lawv yuav tau phem npaum li no, heev npaum li no, corruption npaum li no, tua neeg npaum li no, lom neeg npaum li no na, es luag thiaj li los tau ua super power na. Nej cov tsiaj ntawm nej na, tsis muaj Vaj Pov na, lawv tsis los mus, CIA no tsis los mus xaiv Vaj Pov na, niaj hnub no lawv tsis paub tias nej yog Hmoob, lawv tsuas paub tias nej yog mèo thiab yog npaj mèo xwb na. Nej cov tsiaj ntawm nej, who the fuck are you guys before Vang Pao, ha? Npaj mèo, that's who you are, motherfucker. Niaj hnub no nej cem Vaj Pov, ua cas nej tsis cem thaum nws tsis muaj txoj sia nyob mas? Nej tos luag twb mus luag lawm nej mam sawv los cem na. Vaj Pov nyob ces Vaj Pov lawg phom ua nws nej cov hlwb taws txua xwb na ho. Nej yuav tsum paub tias nws yog thawj thawj tug Hmoob uas tua tau neeg na, ua rau lwm haiv neeg no ntshai Hmoob na, lawv tsis ntshai Hmoob los lawv ntshai Vaj Pov na. Nej cov dev ntawm nej niaj hnub qw qw nej na, leej twg ntshai nej hu? Muaj ib lub teb chaws twg los ib haiv neeg twg ntshai nej na? Tsis muaj li na. Nej tej kwv tij neej tsa nej cov neeg nyob ze nej twb tsis ntshai nej lawm na. Vaj Pov no ces nws tsis yog tias Hmoob thiaj ntshai nws xwb na. Lub sij hawm ntawd ces Nyab Laj, Nplog, Thaib, Fab Kis, Mes Kas, lawv ntshai Vaj Pov lawm. Qhov lawv nchuav nyiaj no tuaj rau Vaj Pov kom Vaj Pov los mus pab lawv no yog vim li cas? Lawv ntshai Vaj Pov xwb na. Nej cov dev cem cem Vaj Pov na hnub no na, ib haiv neeg twg los yog ib tug neeg txawv tawv nqaij twg ntshai nej? Tsis muaj li na, nej cov dev ntawm nej na. Nej yuav luag mus muab luag tej pab vav luag tej keeb kwm coj los mus hais tias luag phem npaum ub npaum li no, kom nej nco ntsoov tias niaj hnub no nej nyob rau daim av uas phem tshaj plaws na los qhov keeb kwm na na. Nej puas nco qab tias lub nej nyob rau daim av uas cov neeg tawv dawb no, cov neeg Amelikas no muab cov dub no dai caj dab na? Lawv raug tsim txom twb tsis yog vim tias txeeb teb txeeb chaw na, twb tsis yog vim tias sib ntaus sib tua ua tsov ua rog na. Lawv cia li raug dai caj dab raug tsim txom dawb dawb vim tias lawv yog neeg tawv qaib dub no xwb na. Na, kom nej nco ntsoov tias nej nyob daim av no na. Yog nej yuav mus thuam Vaj Pov qhov keeb kwm phem npaum li nej hais ko na, nej txhob nyob daim av Amelikas no na, nej kav tsij tawm mus na. Nej mus nrhiav kom tau ib tug coj los ib lub teb chaws uas nws qhov pab vav nws qhov keeb kwm history no yog perfect dawb paug, nej mus nyob na. Nej cov ntsej muag dev ntawm nej yog ua ntej Vaj Pov nej yog npaj mèo xwb los sav. Tsis muaj Vaj Pov, nobody know who the fuck you guys are. Tsis muaj leej twg paub tias Hmoob no yog leej twg na. Nej yuav tuaj muab luag rhuav, yuav tuaj muab luag hais qhov keeb kwm no, kom nej nco ntsoov na. Nej nyob teb chaws Amelikas no na, los qhov keeb kwm no ho zoo npaum li cas thiab. Kuv xes kuv tsis thuam Amelikas qhov keeb kwm li lawm. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm yuav tsum tau ua li ntawd na. Ok, Lub sij hawm Vaj Pov ua no yog lub sij hawm uas nws yuav tsum tau ua li ntawd na. Nej cov ntsej muag dev ntawm nej yog. Kuv yuav tsis hais li lwm tus hais hais tias yog vim muaj Vaj Pov nej thiaj tau tuaj no, cov lus no kuv tsis hais na. Tej cov lus no nws tsis yog cov lus tseem ceeb na. Lo lus tseem ceeb tshaj plaws yog lo tias ua ntej Vaj Pov no nej yog leej twg no na? Nej yog npaj maub no xwb na, nej tsis yog Hmoob na. Nej yog tsiaj, ib co miv no xwb na, nej tsis tau yog neeg na. Nej cov ntsej muag tuaj qw hauv xov tooj cua qw YouTube yuav cem Vaj Pov lub rau no, nej kav tsij cem tiag, tsis ntev nej caj dab yuav tu ntag. Nej muaj kev khaum kev npam ntag. Ua neej nyob no tsis muaj leej twg perfect na. Nej cov ntsej muag ntawm nej ib nrab mas yog cov neeg coj dab qhuas, ib nrab mas cov neeg lawb dab mus nrab Vajtswv na. Kuv mam muab nej cov pab vav coj los hais thiab soj, hais nej cov dab Vajtswv ua ntej na. Nej tus dab Vajtswv nej qhuas qhuas ko na. Peb mus saib nws qhov keeb kwm soj. Nws mas tua neeg tua coob li coob xwb na nyob rau hauv phau Old Testament na. Es nej twb mus ntseeg ne, nej twb mus hnav thwm qhov no ne. Nws tua neeg tua lawm coob li coob xwb na. Nws txwv kom Mauxes no mus tua neeg tua coob li coob xwb na. Nws yog tus raws li nej phau ntawv mas nws yog tus tsim tus dab Ntxwg Nyoog nyob rau nej phau ntawv ntawd na. Es yog nws yog tus neeg zoo, nws yog tus Vajtswv zoo li cas no ha? Neeg zoo mas nws tsis tsim tau tus neeg phem na. Nws yog dab Ntxwg Nyoog xwb nws thiaj li tsim tau tus dab Ntxwg Nyoog nyob nej phau Vaj Lug Kub na. Tau nws tua neeg tuag coob npaum li ntawd. Nej mus nyeem nej phau Vaj Lug Kub phau ntawv qub me, txhua txhua zaj dab neeg nyob hauv ces tua neeg tua neeg nkaus nkaus xwb na. Tsis muaj qhov zam txim rau tib neeg li na. Los hais rau nej cov coj dab na, nej tus niag dab Siv Yis ntawd na, tib tug niag dab tuag tshaib nkaus nkaus xwb na, nej tsis ntawg tsis laig ces yuav los coj nej poj nej sev nej tej me tub me nyuam mus xwb na. Tua neeg nkaus nkaus thiab xwb na. Nej cov txiv neeb los tib co niag siab phem phem tsoob tsoob lawv poj niam xwb na. Tib co dag noj dag haus xwb na, tib co corruption tib yam xwb na. Nej tus Siv Yis ua dej nug no nej hais tias yog nej tus cawm seej ntawd ces nws lub pab vav txoj keeb kwm ces nws mus deev lawv poj niam nkaus nkaus xwb lauj. Na, dag noj dag haus nkaus nkaus xwb lauj. Ces thaum nws tuag lawm ces nws mus ua tus dab na. Ces nej ua neeb thaum twg los nej yuav tsum tau tua tsiaj rau, nej yuav tsum tau laig tus dab no nkaus nkaus xwb. Tej tug ces nws tsis kam yuav tej tsiaj no ces nws yuav kom nej muab nej cov me nyuam tua mus los ne. Nej tsis muaj cov keeb kwm no los nej txoj kev cai dab qhuas na. Yav thaud seb thaum twg nim no ib khub niam txiv los yog ib tug niam ib tug txiv twg nws muaj mob nws ua neeb lawm na, ces tus dab Siv Yis no kom yuav tua kom muab ib tug me nyuam no tua xa mus rau tus Siv Yis ntawd lauj. Nej kav tsij los qhia tej no lauj, nej txoj kev cai dab qhuas ntawm nej na. Tsuas yog tias ua ntev mus los neeg hloov tas xwb na. Nws zoo ib yam li lub teb chaws Amelikas no thiab xwb na. Thaud mas lawv phem npaum li ntawd na tab sis lawv hloov hloov los ces nws zoo zoo xwb na. Ho nej cov nyuag kev cai dab qhuas ntawm nej na, thaum ib puag thaum Siv Yis tseem nyob no ces Siv Yis kom nej txi tej me nyuam no mus rau nws tus dab lauj, kom nej muab tej me nyuam no tua no. Twb tsis yog siv qaib siv nyuj siv npua, qhov ntawd mas xyov tom qab puag thaum no. Nej cov ntsej muag dev ntawm nej yog, nej cov nyuag coj kev cai dab ntawm nej na. Yav thaud uas tsis tau ntev no nyuam qhuav tau kab tes ze li 120 xyoo dhau los xwb na, thaum tseem ua neeb nyob rau lub ntuj qub qab teb qub qab tid na, thaum ntawd tsis tau siv tsiaj siv txhu na. Tus niam tus txiv twg mob xwb ces lawv muab kiag lawv ib tug tus tub hlob los tus tub ntxawg no coj los mus tua txi kiag rau tus dab Siv Yis ntawd xwb na. Tej no nej xav tias peb cov hluas no tshawb tsis tau los no los? Nej yuav muab npog npaum li cas los peb tshawb tau los na. Cov nyuag ntsej muag dev ntawm nej yog. Ho nej cov mus tshawb los ib yam nkaus thiab na. Tib tug niag dab Vajtswv uas yuav kom yus muab yus tej me nyuam tua rau nws, nws twb kom Mauxes muab, nim no, nws twb kom Abraham muab nws tus tub tua rau nws no ne. Nej cov ntsej muag ntawm nej, nej qhov pab vav ho zoo npaum li cas no, nej cov niag kev ntseeg ho zoo npaum li cas thiab no? Nej niaj hnub cem Vaj Pov na. Vaj Pov los yog neeg xwb na. Nobody is perfect. Nobody is gonna make the 100% correct decision. Tsis muaj leej twg yuav txiav txim tau 100% ncaj ncees na. Nej cov ntsej muag ntawm nej yog, kom nco ntsoov tias ua ntej Vaj Pov nej yog mèo, nej yog npaj mèo xwb na cov ntsej muag. Nej yuav muab luag lub qe coj los rhuav niaj hnub no, nej nco ntsoov li kuv hais no, nej nyob teb chaws Amelikas no na, ua cas nej ho tsis tawm lub teb chaws Amelikas no mas? Lawv tseem muaj corruption, lawv tseem los neeg tua neeg tuag coob tshaj ntawd na, txog ze lab lab ib plaub tsib puas lab tus tib neeg xwb na. Vaj Pov los tej zaum tua neeg tau txog phav tus. Ho yog ua tom ua tsov ua rog no mas tej ntawd mas tsis suav na. Nej xav tias niaj hnub no no cov nom tswv nyob hauv teb chaws no lawv tsis los neeg, lawv tsis tua neeg, lawv tsis muaj corruption no los? Nej ntsej muag ruam ko tsis paub mus nyeem tej tshawb fawb li na yog, tau nej ruam npaum li ne. Kawg lawv lub tshawj uas nrov tshaj plaws nyob ntiaj teb no nws hu ua, nim no Catholic no na. Cov niag xib fwb thiab tus phauj no mas tib co tsoob tsoob me nyuam yaus qhov quav xwb na. Nej cov ntsej muag ntawm nej yog, ho nej cov txiv neeb niam neeb niaj hnub niam no los tib co niag dag noj dag haus xwb na. Tib co niag tsoob tsoob lawv poj niam xwb sav, nej yog txiv neeb na. Tsoob mej cab xwb sav. Nej no perfect npaum li cas no? Nej tso tseg na, nej cov ntsej muag dev nej na. Kuv yuav tsis qhuas tias Vaj Pov los zoo npaum li cas. Ua neej nyob no ces nyias yeej muaj nyias qhov dawb qhov dub los mas. Tab sis lub sij hawm ntawd yog yuav tau coj li ntawd na thiaj li mus tau na. Es nej cov ntsej muag dev tuag tshaib tuag nqhis dab vwm dab lwj ka ntawm nej na, nej hnub qw nej hnub cem hauv xov tooj cua hauv YouTube hauv Facebook, luag twb mus luag lawm nej tuaj hais tsis tau qab hau dab tsi na, ces nej tsis hais thaum luag tseem nyob na ha. Heev npaum li nej thaum luag tseem nyob hais mas. Nej ntshai luag npaum li ntawd na, luag lawv phov nej tuag kiag xwb na, thaum nej tsis kam hais thaum luag tseem nyob na. Ntsej muag ne, tso tseg na, tsis tso tseg peb yuav hluas tuaj tawm muab nej rhuav na. Kuv tsis yog bias os, tsis tau txhais tias kuv yog xeem Vaj kuv yuav los mus thaiv xeem Vaj na, kuv tsis quav ntsej txog qhov no na. Kuv tseem yog kuv lub xeem tsis tseem ceeb rau kuv na. Kuv tsuas paub tias ua ntej Vaj Pov los Hmoob no yog Mev thiab yog Npaj Mev xwb, Hmoob tsis tau yog Hmoob na. Niaj hnub no nej twb hais tias nej yog Hmoob no na, nej twb tos txais lub npe Hmoob no na. Lub npe Hmoob no tawm qhov twg los? Ntej Vaj Pov no ces yog Npaj Mev thiab yog Mev xwb na. Nej tsis pom qhov zoo li, nej tsis pom lus qhov txiaj ntsig li. Nws qhov txiaj ntsig rau kuv mas txawv li nej qhov. Nej cov coob mas tias vim muaj nws nej peb thiaj sawv daws thiaj tau tuaj na, tab sis kuv qhov txiaj ntsig mas tsis yog qhov ntawd na. Kuv qhov txiaj ntsig yog qhov tias tom qab Vaj Pov lawm neeg ntiaj teb no thiaj li paub tias Hmoob yog leej twg no xwb na. Ua ntej ntawd Hmoob yog Mev yog Npaj Mev xwb na. Nyias muaj nyias qhov txiaj ntsig na, nyias na thwm txawv nyias na. Peb cov ntsej muag ntawm nej, nej vwm tiag tiag li na. Nej cov neeg kev ntseeg dab qhuas thiab dab Vajtswv nej mas haj tseem phem tshaj ntawd na, nej twb ntseeg na. Es yog nej yuav mus muab tej pab vav Vaj Pov tej pab vav ua tsov ua rog no coj los mus hais, yuav coj los mus thuam kis toj kis teg li no ne. Cov ntsej muag nej, nej yuav muaj kev npam kev khaum, nej saib mus me. Yog nej tsis los mus thov txim tsis los mus nyoo txim nej yuav muaj kev npam kev khaum xwb xwb li thiaj tas na. Hais no xwb, nyob zoo li cov tuaj mloog PDT Talk Radio.